Go, go. Tayo. Sige, Tori muna tayo left, Doy. Connect tayo sa left muna. Abot natin to. May restrain ako. Sige lang, linis lang restrain. Tuan ko siya ba? After neta, PVP na tayo ah. Tara. Yung Ming nga, yung Ming. Ang lalim, Doy. Sige, sige. Connect tayo rito kung sa Ming. Ready, 3. Wait lang. Yung dulo kay natin yan, Kyle. Kanya-kanya. Hindi natin. Alis tayo sa sulok. Luwis muna. Bombay yung Luwis, Doy. Pagbaba niya na, kuha tayo yung dada. Ready, 3, 2, 1. Palo. Okay, abot. Palo, Doy. Pinatutare. Kaya yan. O sa Ming, Sorry alipat ko sa lang, Ming. sorry ko lang, Sige, sorry dada ko muna. Balikan natin. 3, 2, Pwede Ming. sige Ming. Go sa blue. Palo. Blue. Ala, balik sa dada ah. Pwede yung dada, Doy. Kukuha. Pababayin nga muna natin yung Mau, Doy. Mau muna. Mau muna. Pagbaba nito, pwede tayong mag-mage ulit. Ako nila mid pabasag. Sige. Pakuha yung mid. Ay, nababasag mo na kayo. Hindi namin kukonek dyan. Mau lang tayo, Milis. Mau lang. Mau kayo. Pababayin yung Mau. Pa-delay ng blue. Need pababayin na kukuha sila ah. Need pababayin yung Mau, Doy. Need natin pababayin to ah. Pumapasok sila. Pwede to. Pwede blue. Sige. Pwede biglayin natin to. Yung dada. Go. 3, 2, 1. Go, palo, go. Patay, next. 3. Wala. Layo ng next target, Boy. Pwede yung papi ah. Pasukin natin papi. Dada ulit. Game, 3, 2, 1. Go, palo. Dada ulit. Guys, wala kaming dinare-restrain na. Ay, dinare-refresh ah. Ore nila, Carl. Oo, kanila pabasag. Okay, push tayo, Tore. Okay, basag na. Pababayin ulit yung Luis ha. Luis. Second Mau niyan, Doy. Ingat lang sa mga takedown ha. Sige. Pwede mag-200 milis. Pwede mag-200. Walang threat. Sige, nasa likod pa yung mages nila. Pwede muna tong Mau. Sige, trabahuin lang yung Mau, Doy. Atin to Okay, sorry. natin tayo. Yung dada. 3, 2, 1. Go, palo. Dada. Palo. Tay, next. Pwede minyo. Push muna. Game 3, 2, 1. Go, palo. Palo, go. Patay ito. Blue Patay. tutore. Pwede nang stick, ah. Yung Maoris na, Doy. Ay, yung Taweris na game. Tingin, 3, 2, 1. Go, palo. Walang mid siya na. GG na to eh. Pwede na kayo pumalo ha. May just, pwede na kayo pumalo. Wala nang threat. Pababayin niyo muna yung Luis, Doy. Tapos pupukin natin yung Mau. Ay, yung anong Taweris. Sige, pababayin lang to. Nakadalawa na. Dalawang mage, isang mage na ng boy sa kanila. Boy. Game. Yung Mautong. 3, 2, Walang mage yan. Walang mage. 1. Go. Zero match sila. Palo. Walang support. Patay na to, Doy. Nice one. Okay, clean up yung Shan. 3, 2, 1. Go, palo. I-counter ha. Ubus tayo, Doy. Hindi to practice game. Tingin, 3, 2, 1. Go, palo, go. Patay. Luis, Walang belo yan ah. Luis. Walang belo yan. Okay, 3, 2, 1. Go, palo. Nice one. 1-0. Sige, clean up, Doy. Hindi pa nagko-call yung GM. Clean up tayo. Hindi to practice game. Game 3, 2, 1. Go, palo. Harap pa? Sana. Nice one. Walang na-drop sa atin? Wala. Agree natin? Sige, pwede. Pigay natin agad. Tumagal eh. Daming nawala na sorry kay Carl. Relag lang Ano, ako. DC? Malinis yung hili natin na early to mid ah. Hindi. Early nga yung hindi. Chintay. Ay, yung early, di na. Kasi pinapakure ko ka nun eh. Lalim na ako masyado. Okay lang. Sakto lang yung chinta. Tama lang ginawa mo. Wala namang mali. Panalo eh. Early ano ba? Early banggaan? Pigay tayo agad. Blitz natin. Sige. Rest. Okay. Nabaril mo ba yung pop? Game. Palpok agad ang dadaya nito mga putragis na to. Akin na yung right ah. Mingan Chin Pwede yata, papi. Game 3, 2, 1. Go, palo, go, papi. Restrain ako. Okay, natanggal ko. Pwede mingyan na. Tore na lang, Doy. Tore na. Pakipalo. Balik kayo sa mili niya. Mili niya. Ingat ha. Sige, tuloy lang, trabaho lang. Connect kami after ha. Takbo na sa crowd, Doy. Yung dada. Ready, 3, 2, 1. Go, palo, dada. Palo sa dada, Doy. Palo sa dada.
Papi, nag-heal. Ayan. Wag na, wag na, wag na. Lilikod ako na lay. Sige, sige, Carl. Pwede yung Luis muna. Walang ginagawa, Doy. May Likod Torre sa ako na, portal. likod ako na. May Torre sa Sige, portal, ah. taking ako. Taking ako. Pwede blue, pwede blue. Sige, Mingaw, sige, sa mingaw, blue, mingaw. game. Game, game, game. Malalim, 3, 2, 1. Go, palo, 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 palo. Titira na ako, Ano titira na, ako. Ano na? Wala, wala, wala. Nakasupport yung dalawang mage. Palit, pwede ano. Wag. Basta Nakano, Doy. Pwede mau muna. Pwede mau. Walang ginagawa. Kanino tong nasa right side? Sige, sanayin lang natin. Umangat ulit yung papi ha. Tingin, 3, 2, 1. Go. Papi, palo. Ayan. O, yung dada na lang. Dada. Hindi pa, 3, 2, 1. Go. Palo. Dodger. Danger yung mage nila. Ay, 1 na lang. Alis mo na. Kanya ulit, right? Gagi, ayaw bumaba ng Maudoy. Papabayin natin. Okay na. Yung dada ulit. Balikan natin ha. Ready, 3. Wala, nakalayo. Kuha ko ulit gitna. Mingaw. 3, 2, 1. Go. Palo. Paluming. Patay. Next, 3, 2, 1. Papi. Wala layo ah. Hindi yung ano papi ah. Mingaw ulit. 3, 2, 1. Go. Palo. Doy. Wala pa tong pop. Pilit, Ay ulit ah. -1 sila ah. Game papi. Dada. 3, 2, 1. Go. Palo. Dada. Pwede yan pilit. Okay, dada. Patay na to, Doy. Wala. Black. Lipat sa papi ah. 3, 2, 1. Go. Papi. May tanggel. Patay. Game dada. Last wish. Basagin niya, Mau. Wala, bumaba na yung mga game. Dada. 3, 2, 1. Go. Palo. Na-restrain ako. Nice. Next. Pwede na yung mautong ha. 3, 2, 1. Go, palo. Ay, Hindi makarevive yan, Doy. Wala akong Naka-ranger hindi, set pa din. Naka-ranger set pa din. Nadala yan. Neted. Okay, commit na. Patay. Nice ka, guys. Luis. Mau. Babayin yan, bakin yan. Kung magkata yan, patayin din. Ay, mag-goalie. Kita nyo to. Biglayan nyo siya. 3, 2, 1. Go. Walang malayo. Nagbaba po. Ano yan? Pwede yan? Pwede yan. Game 3, 2, 1. Go, palo. Nakatuwa, nag-buff. Gago. Nice. Take pa Pwede JMU. natin yung season. Clean up. Ito, Doy. Susulok. Uy, ba't nag-teleport yun? Slice. Wag tititis. patipin. Try nyo, busin yan. Uy, gago. Luis. Okay, ready? 3, 2, 1. Go. Go, palo. Yung Luis. Babayin nyo, patay nyo. Kita. Patay to. Game, isa pa. Game. Mas tipo na. Sabay tayo. Ready? 3, 2, Sumakay pa nga. 1. Go, sabay. Tangena nyo. Di, baka mamat. Uy, grabe. Heal. Hindi